Misi, Bang. Paket. Bang. Paket. Paket siapa, Bang? Paket ini saudara Bapak Bisun di kampung Legok Jambu. Jambu enak, Bang. Iya, emang jambu mah enak. Cuman ini saya nganter paket, Bang, kita kurir. Paket saudara Bapak Bisun di kampung Legok Jambu. Udah lama kerja kayak gini, Bang. Ah, jalan 2 tahun lah, Bang, alhamdulillah. Bang, paket Bapak Bisun. Tuh, paketnya. Bentar lagi kan ini, Bang, Idul Adha. Kambing 2 tahun bagus, Bang. Bener, emang kambing yang murah di mana? Kita paket kurir. Nganter paket punya Bapak Bisrun. Tuh, kampung Legok Jambu. Bapaknya Bisrun udah meninggal. Ya Allah ya Robi. Pak, ini ya emang bapaknya udah modar kali. Cuman kan kita mah Bapak Bisrunnya tahu anaknya tahu apanya, Bang. Anaknya suka main Mobile Legends, Bang, sama saya. Mau nggak main? Ini pustreng sama saya, Bang, pustreng. Pakai hero apa? Hero apa? Bang. Sekarang di mana, Bang, nih? Ini Bapak Bisrun kampung Legok Jambu. Sebelah mana nih, Bang? Rumah cat pagar hijau. Pagar hijau. Ini Heeh. banyak, Bang, pagar hijau. Pagar hijau banyak. Ini baju saya hijau. Itu helm hijau. Ya Allah, Bang. Orang kelar-kelar gini, Bang. Nah. Ya, karena kita main dah, pusreng dah. Paket Bapak Bisrun. Nah, tahu paketnya mah apa? Saya mah Udah, kurir. kita pause dulu ya. Coba. Gini ya, nih dari awal nih saya datang. Ya. Kita kan kurir, nganter paket punya Bapak Bisrun, kampung Legok Jambu, rumah pagar hijau. Pagar hijau ada 2 sih. Yang tinggi yang mana dah? Yang tinggi punya Pak RT. Yang pendek berarti, yang pendek. Punya Pak RW. Kalau ada RT pasti ada RW, Bang. Ya cuman, Bang, ya saya mah tahu yang mana yang panjang yang pendek udah Bapak Bisrun, kampung Legok Jambu, pagar hijau. Abang sono, Bang. Sono. Ya. Ya. Sono tuh biasa ada rumah sama Rumahnya dekat situ. Bang Cilok, rumah rumah. Masih jajan. Rumahnya, saya mah rumahnya, rumahnya, Udah. rumahnya. Abang lurus, lurus ya. Ah, lurus. Ntar abang belok kanan nih. Kanan. Ini kiri, Bang. Ini kiri, Bang. Kanan ke sana, Bang. Oh iya, kanan. Kanan, kanan. Kanan tuh, Bang, ada empang. Rumahnya deket empang. Bukan pemancingan. Saya ceburin juga loh, Bang. Rumahnya, Bang. Nah, kan lurus. Tukang cilok ke kanan, empang. Nah, belah mana lagi? Kiri kali ya. Berarti kiri. Iya. Bener. Iya. Bener kiri nih. Coba aja, Bang, cek. Udah. Gitu ya. Iya. Makasih nih. Jadi pusreng, Bang. Pakai dulu. Tak pusreng, tak pusreng. Ayo. Seberang. Bang, hei, Bang, rumah Bapak Bisrun di mari kata orang sono no. Yang betul tuh rumah Bapak Bisrun di sana. Gua nanya ya, rumah Bapak Bisrun di sini yang dekat kebun pohon asem. Lalu gimana sih, Bang? Bapak Bisrun, kampung Legok Jambu. Oh, kalau Bapak Bisrun mah bapak saya. Bapak abang? Kalau bapaknya Bapak Bisrun di sana. Berarti ini rumah bapak abang? Kalau rumah kakek saya, bapaknya Bisrun kan di sana. Kalau bapak saya, Bapak Bisrun betul. Berarti tadi saya muter-muter doang itu. Iya. Foto dulu. Abang punya foto? Ada. Rokok ada. Set, dah segala rokok-rokok. Foto, foto, terima paket, foto, maaf ya, buset. Foto dulu, foto, foto. Nih. Bang, abang ngerokok dulu aja. Legaan kan? Ya. Enggak, Bang. Kan tadinya foto, foto. Gua dikasih rokok. Foto sama rokok beda. Foto dulu gimana? Kenapa jadi ini? Kan saya nggak nembak abang, kenapa harus terima, Bang? Ya nggak gitu konsepnya, Bang. Bukan. Foto dulu nih. Dari tadi gue mutar-muter doang. Dah, Nggak mau selfie, Bang? Selfie. Iya. Selfie gini? Iya. Kok jadi selfie? Hah, beres. Dah. Bang, Hah? buat saya. Udah buat abang. Biar tak.